Jadi sambungan tentang bab Lailatul Qadar. Bak malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala neupeurintahkan Jibril beserta para malaikat untuk treun keunoe u donya, treun u bumoe, jak tamong rata rumoh ataupun rata teumpat, bahkan sampai trok safinah dalam lautan. Di mana na ureuëng nyang beriman, mandum-mandum malaikat neujak hampiri, neujak seubut, neujak ucapkan salam sejahtera kepada bandum umat Nabi Muhammad nyang beriman. Dan lé malaikat juga mengucapkan tasbih, takdis, dan tahlil. Neulakée mohon bak Allah Ta'ala untuk neupeuamphon desya-desya dan kesalahan-kesalahan bagi mandum umat Nabi Muhammad. Sampai pajan malaikat na inoe i bumoe. Hatta idza kana waqtul fajri yas'uduna ila samai fayastaqlibuhum suknas sama'id dunya wa yaquluna lahum min aina aqbaltum, fayaqulu kunna fid dunya li anna lailatal qadri li ummati Muhammad. Faqala sakanas sama'ud dunya ma fa'ala bi hawaij ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu Jibril alaihi salam, annahu ghafara li salihihim wa syafa'ihim fi salahihim, fatarfa'ul malaikatu sama'id dunya aswatuhum bitasbih wa taqdis wa sana ala rabbil alamin syukran lima a'tallahu ta'ala hadzal umat min maghfirati wa ridwan. Artinya, hingga apabila ada waktu fajar, ini dalam Al-Quran, hatta matla'il fajr. Ha? Surat Al-Qadar. Ha, tanazzalul malaikatu warruh, warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Hingga apabila ada waktu fajar, maka naik segala malaikat itu ke langit. Maka mendapati akan mereka itu segala malaikat yang diam di langit. Malaikat nyang ka teukeudi ka beungoh, ka teubiet fajar, nyang treun beuklam, ka geuék lom keudéh watée. Ka neuék lom keudéh u langét ka abéh tugaih. Maka, óh watée ka meureumpok ngon sabe-sabe malaikat neuh, meureumpok malaikat nyang ban neuwoe ngon malaikat nyang na idéh langét, nyang diam di langit, artinya yang tinggal di langit dunia itu. Maka berkata bagi mereka itu, maka berkata mereka itu bagi segala malaikat yang naik. Lagée bahasa tanyoe, "Hai, peue ramé-ramé that, pane neuwoe ureuëng droeneuh? Ha, putra pakat that, pane neuwoe?" Nyang geutanyong lé malaikat nyang hana treun u bumoe. Geutanyong bak malaikat nyang ka geuwoe keudéh u langét. U langét dunia, artinya langét nyang deuh taeu lé geutanyoe. Ha, malaikat yang naik itu daripada, ha, dari mana? Dari mana kamu datang? Maka berkata mereka itu, pane neuwoe ureuëng droeneuh? Geujaweueb, nyoe kamoe nyoe ban meutreun, ban treun dari, ban seuleusai dari bumoe. Kamoe beuklam neupeurintah lé Allah Ta'ala, nyang geupimpin lé malaikat Jibril, geuyue treun keudéh u donya. Bahwa malam nyoe beungoh, nyoe beungoh Lailatul Qadar. Beuklam adalah malam Lailatul Qadar. Nyang ka geupeuteuntée malam Lailatul Qadar nyan untuk umat Nabi Muhammad, nyang keu malaikat nyang ban woe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata segala malaikat yang naik langit dunia, apa yang diperbuat oleh Allah Ta'ala dengan segala hajat umat Nabi Muhammad? Boh ka jeuet cit ureuëng droeneuh geubeuklam geuyue treun lé Allah Ta'ala dari langét, Ha, keudeh u bumoe, geuyue meureumpok ngon umat Nabi Muhammad, peue teuma teuma pakat Allah Taala, peue teuma nyang Allah Taala peubuet sehingga geuyue treun ureuëng droeneuh keudeh, ha, dubnoe ramé neuh. Peue teuma geuneuk jok lé Allah Taala keu umat Nabi Muhammad nyang geutanyong lé malaikat langét. Neujaweueb. Maka berkata Jibril alaihissalam. Neujaweueb lé Jibril, bahwasanya Allah Taala mengampuni bagi orang-orang yang saleh mereka itu, memberi syafaat akan mereka itu. Di dalam orang-orang yang berdosa, Allah Taala ampuni segala dosa-dosa mereka itu yang bertobat. Ha, di dalam orang yang berdosa mereka, daripada mereka itu, dan memberi syafaat ia akan mereka itu, maka mengangkat segala malaikat yang di dalam langit dunia itu akan suara mereka itu dengan mengucap, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Gembiralah malaikat. Neubri tée lé Jibril, "Hai boh peue pakat? Beuklam Allah Taala neubagi-bagi keuampunan. Geuyue jak ngieng teuh ureuëng nyang na taubat, teuh ureuëng nyang lakée keuampunan, teuh ureuëng nyang lakée keumudahan, teuh manusia nyang selalu memanggil dan melakukan kebajikan. Sekecil apapun kebaikan nyang ureuëng nyan peubuet, nyang geupeubuet lé umat Nabi Muhammad, neubalah lé Allah Taala deungon meuribée-ribée balasan. Ha, bahkan min alfi syahrin, leubeh gét daripada 1000 buleuen ureuëng nyang ibadat. Allah Taala beuklam, ha, neubri syafaat. Artinya syafaat nyan apa yang dibutuhkan, peue nyang peureulée, neubantu. Óh lheueh nyan geuangkat derajat. Ha, óh lheueh nyan geupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang berdosa daripada umat Nabi Muhammad nyang na tem lakée keuampunan. Malaikat nyang na idéh langét seunang geumbira luar biasa, sehingga secara sukarela ubena malaikat nyang na i langét nyang geudeungoe beurita dari Jibril di ateueh rahmat nikmat Allah Taala keupada umat Nabi Muhammad bak malam Lailatul Qadar, mereka mengangkat suaranya, artinya geukrib-krib malaikat, geusurak lah bahasa tanyoe, dengan ucapan, dengan mengucap tasbih, mengucap takdis, memuji Allah, memuji mereka itu akan Rabbil Alamin, karena syukur mereka itu. Malaikat seunang that watée geudeungoe beurita daripada malaikat Jibrail bahwa Allah Taala ka neubri keupada umat Nabi Muhammad maghfirah dan ka geuridha umat Nabi Muhammad, artinya neuampuni dan neuridai dalam rahmat Allah. Nah, tanyoe nyang hana muphom teungku, ha. Ureuëng tanyoe, dia biasa, hai tanyoe manusia inoe donya. Hana gabuek teuh. Nyang gabuek ureuëng malaikat nyang na idéh langét. Nyang susah geukeudeh malaikat. Teugeungieng umat Nabi Muhammad inoe lam donya nyoe lalée hana muphom urusan. Ha. Hana geutoh bayang pakiban keujadian óh watée ka tapeulikot donya. Ha, watée geutanyoe ka tawoe, ka tariwang, ha, bak nanggroe nyang seubeunarnya, baru lé geutanyoe tateupeue droe teuh manusia nyang hana meurumpok laba. Bahkan rugoe seucara nyata, kasirun mubin, rugoe nyang nyata, nyang taba lé geutanyoe keudeh u alam baka. Ha, nyang keujeuet Nabi, ha, hana susah neuh, ha, keupada peue laén. Watée ka hana lé droe Rasulullah, Nabi paleng susah. Meunyoe teukeudi watée hana lé droe Nabi ndreuh, tanyoe manusia, tanyoe umat Nabi Muhammad ditipée lé donya. Ha, nyan nyang susah that Rasulullah. Sabab watée ka manusia nyoe ditipée lé donya, maka keubaikan akhirat hana sapeue na lé. Hai meunyoe teukeudi dubnoe ka umu teuh lé geutanyoe na umu peuet ploh thon sapo leubeh, ataupun lé ureuëng nyang mantong ék geujak-jak lah, hana teubayang geuh lé deungon peusoalan maté ngon akhirat. Ka abéh lah ceurita. Peue tapeugah nyan? Meunyoe buet akhirat hana peunteng lé bak geutanyoe, nyang na peunteng tok donya, nyan kôb hina ka ureuëng. Tapi nyang hana tatamong peugah, bak soe taneuk peugah? Hai tapeugah keudroe, tadeungoe keudroe teuh. Lé ureuëng nyang hana reuncana jideungoe, meujak that. Bahkan meunyoe teukeudi deuh deungoe beudôh jak laén. Makna jih peue? Seolah-olah hana urusan. Ha, watée ka trok bak keujadian, barô lé geutanyoe. Ha, tateupeue droe teuh dalam keususahan, tateupeue droe teuh dalam keugundahan, dan hana lé peurtolongan donya dan akhirat, sabab donya sit ka abéh, uroe kiamat hana sapeue na, ka deuh ingieng lé ureuëng apui nuraka, barô. Ha. Hana hayeue lé sapeue bak geutanyoe. Geutangieng kan? Bak geutanyoe nyoe, bak masyarakat geutanyoe. Sapeue hana hayeue lé. Hana lé sesuatu nyang merasa bahagia teuh. Kalau uroe raya, uroe raya jih meunan. Hom, hana keuhi. Hah? Bék ilée tapeugah awak rayeuk, ma aneuk manyak han hi uroe raya. Ya aneuk miet uroe raya, aneuk miet lawét nyoe uroe raya jih, ya ék balon bak terminal. Ha, itanda ka uroe raya, kana balon. Ha, nyang na-na péng beulanja, jak bloe budi. Beda ngon baroe jih. Meuseu uroe raya jih nyan aneuk miet, aneuk miet nyan malam tasyrik, uroe tasyrik, nyan uroe tasyrik ureuëng geumé bu meulasah. Inan ureuëng teukeubi. Cok uroe asa, meugrib, nyan ureuëng sira geuteubiet dari rumoh, lôn kalon di manyak-manyak lôn. Ideh lôn deungoe. Palai hana lôn ngieng, lôn ngieng lôn deungoe. Ha, neupeugah pengumuman, artinya na ureuëng nyang peuingat. Ha, nyan mulai malam uroe raya phon hingga uroe raya keupeuet kheun geutanyoe ataupun uroe tasyrik nyang lhée, nyan i meulasah na ureuëng. Ha, nyang na-na watée geupeugah pengumuman geujak. Pakat teukeubi dari meugrib 'an azan isya. Lheueh seumayang isya, takeubi that treuk, barô pajoh khauri. Khauri pane? Khauri ata geumé di rumoh. Mon putra geuba khauri pu, putra nyang na muda geuh. Kan kana sie keureubeuen bunoe uroe. Geutagun lah sie keureubeuen nyan lé ureuëng. Lé ureuëng nyang na cok-cok keureubeuen, putra nyang mungken geutagun geucok geumé meulasah. Tuha muda nyang na meulasah pajoh khanduri. Nyan sampai malam, sampai uroe raya keupeuet. Meuri uroe raya. Nyan teukeudi taneuk peuudeb lom, soe peuudeb? Ha, inoe lôn kalon inoe dayah. Ha, aneuk miet, aneuk miet nyoe, nyan miet teukeudi lheueh tadhô di, ijak siat lam meuseujid. Ha, teuma awak nyan teukeubi, awak watée teukeubi. Ka payah teupuleuen mi. Ha, pakon hom kai musu ju. Ha, poh 2 nyan matai surak-surak, beutôi ngon salah, ureuëng chik pih hana soe jak. Ha, ureuëng agam-agam lalée bak TV. Lalée bak keudè kupi. Ya inong-inong lalée bak TV. Sabai tengok ureuëng inong hana teubiet bak keudè kupi. Lalée bak TV. Hom ureuëng meugisa-gisa, meugisa-gisa lam donya nyoe. Lagée-lagée hi hana sapeue na lé lah lam donya nyoe. Hana sang akhirat nyan. Hana sang maté nyan. Hana lé nyang takjub. Ha, nyang taneuk peugah, tidak ada sesuatu yang dapat mengherankan jiwa manusia pada hari ini. Kenapa? Karena sudah terlalaikan dengan dunia. Jadi, donya nyoe lagée hi ka biet-biet. Ha, maka berbahagialah, ha. Nyoe geutanyoe sidroe dua nyang na lam donya nyoe, di mana pun berada, nyang mantong teuingat teuh keu akhirat. Nyang mantong teuingat teuh keupada peurintah syariat. Ha, meunyoe taneuk ingat keu peusan Nabi, jai that peue nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Ha. Peristiwa-peristiwa awai, Nabi tika awai ka lheueh geupeuingat. Ha, man hana soe item ingat-ingat lé ataupun na ureuëng peuingat, hana soe deungoe lé. Pakon? Ka meunan, teuma tanyoe bék bosan-bosan teuh. Ha, bék bosan-bosan teuh, bék meubeban-beban teuh, tapeulaku ju biet-biet. Ha. Karena watée siat sapo dalam donya nyoe. Summa tasyi'uhum malaikatus sama'id dunya ila saniyah. Ha, kadzalika ila sabi'ah. Summa yaqulu Jibril alaihissalam, "Ya suknas samawat, Irji'u fayarji'ul malaikatu kullas sama ila mawadhi'ihim, wa yarfa'u sukna sidratul muntaha fi sidratil muntaha, fayarfa'u sukna sidratul muntaha aswatuhum bitasbih wa taqdis, fatasma'ul jannatul ma'wa, summa jannatun na'im, summa jannatu adnin wal firdaus, wa yasma'u arsyur rahman, fayarfa'ul arsyu sautuhu bitasbihi wa tahlili wa sana ala rabbil alamin, syukran lima a'ta hadhil ummah. Fayaqulu azza wa jalla, "Ya arsy, sadaqta. Wa li ummati sallallahu alaihi wasallam, wa li ummati sallallahu alaihi wasallam indi minal karamati ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatarun ala qalbi basyar." Artinya, nah, nyoe mantong dalam pengakuan, ha? Mantong dalam pengakuan cerita bak malam Lailatul Qadar, ha, hingga ngon beungoh fajar, beungoh Lailatul Qadar. Jadi malaikat ka neuék baru trok bak langét pertama. Ha, malaikat bak langét phon nyan ka geuklik, ka terharu neulah. Ha, karena Allah Taala ka neubri keampunan kepada umat Nabi Muhammad. Oleh nyan pakiban lom. Nah, neupeugah lé Rasulullah. Artinya, kemudian maka menghantarkan segala malaikat yang datang dari dunia, malaikat nyang beuklam malam Lailatul Qadar, nyang beuklam na geuinoe donya, nyang ka lheueh geuwiet-wiet rata sagoe, geujak ngieng pat ureuëng nyang na mohon pertolongan Allah Taala Azza wa Jalla. Ha. Watée lé malaikat nyoe, ha, ka abéh tugaih, ka neuék keudeh u langét, lheueh neulapor cerita phon bak langét pertama, kejadian di donya peue nyang neubri lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad, ka selesai ka lheueh geutasbeh, geutahlil, geutahmid, ha, lé malaikat nyang na i langét pertama, maka kemudian menghantarkan segala malaikat yang datang dari dunia, malaikat yang ék dari bumoe itu, oleh segala malaikat yang di langit dunia hingga kepada langit yang kedua. Jadi nyan ka geumeuintat-intat malaikat. Sabab hayeue that. Nyang tanyoe ka lagée nyan cit. Hai teuh lagée ureuëng nyang karnaval. Na teuh neujak 17 Agustus rundon. Ha. Nah. Ha. Jameun putra lom na ipuplueng-puplueng ai. Apui awak nyoe, pui kheun api pon ni kheun. Ha, dari kecamatan ke kecamatan. Jadi ureuëng Jeunieb ya intat ureuëng ét Palembang. Ih, nai bak Krueng Nalan ka na ureuëng preh. Óh lheueh nyan dari Krueng Nalan ureuëng Palembang, ha, ka geujak preh apui. Ha. Halo, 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 halo. Halo. Ha, halo, tes satu dua. Halo, tes satu dua. Halo, tes satu dua. Halo, tes satu dua, halo. Halo, halo, halo. Halo, tes satu dua, halo. Halo, tes satu dua. Halo. Halo, tes satu dua. Halo, tes satu dua. Halo. Halo, tes satu dua. Jadi, neubeudôh malaikat nyang na bak langét peurtama, geujak intat malaikat nyang ban ék dari bumoe 'et langét keudua. Óh lheueh nyan malaikat langét keudua ka geupreh di bak langét keudua. Trok bak langét keudua, malaikat nyang na bak langét peurtama bunoe geubeudôh geutrép u yup. Geuriwang bak teumpat droe geuh. Cara keujadian, keujadian óh watée trok bak langét keudua lagée geungieng lé malaikat langét peurtama. Geutanyong pane neuwoe. Peue ramé-ramé that hantom beurokon. Ka lheueh geupeu laporan lé Jibril. Peugah hai kamoe nyoe meuwoe idéh bumoe. Kamoe jak peutrok beurita nyang neujok lé Allah Taala keupada umat Nabi Muhammad. Peue teuma geupeugah lé Allah Taala keu umat Nabi Muhammad, geuceurita lé Jibril. Allah Taala neubri syafaat, neuridha, neupeuamphon ubena desya umat Nabi Muhammad nyang beurhak mendapatkan ampunan, nyang beurhak mendapatkan ridha, ka neuridha lé Allah. Teunang malaikat bak langét keudua sama lagée teunang malaikat bak langét peurtama. Beudôh malaikat dari langét peurtama jak intat lom rombongan Jibril sampoe trok bak langét keulhée, trok bak langét keupeuet, trok bak langét keulimong. Jak intat dari pintoe keu pintoe. Watée ka trok bak pintoe ka geupreh lé malaikat laén, malaikat tukang intat geuwoe lom bak thot. Lé malaikat Jibril sampoe trok keudeh ngon rombongan bak langét keutujôh. Sabab malaikat nyang geuyue treun kon malaikat bak langét sa, kon malaikat langét keudua, kon malaikat langét keulhée nyang geupeugah di likot, malaikat nyang treun keunoe u bumoe ya beusama Jibril adalah malaikat nyang na idéh bak Arasy. Malaikat nyang paleng tinggi teumpat, nyan keuh ureuëng nyan treun. Karena malam Lailatul Qadar nyan malam hebat that. Jadi hanjeuet pura-pura. Hai kon maksud malaikat nyoe ubit pangkat lain sebagainya, tanyoe hana teudoh. Tetapi secara logika, makin tinggi tempat sama dengan makin rayeuk martabat geuh. Ka trok keudeh bak langét keutujôh, keumudian geukheun lé malaikat Jibril alaihi salam. Peue geukheun lé malaikat, "Hai segala malaikat yang di dalam tujuh peutala langit, kembali kamu kepada segala tempat kamu." Maka pulang segala malaikat yang diam pada tiap-tiap langit kepada tempat mereka itu. Nyoe ureuëng droen trok bak langét keutujôh ka seuleusai bandum, kheun malaikat Jibril, "Alhamdulillah, teurimong geunaséh. Ureuëng droen ka neujak intat kamoe hingga ka trok bak teumpat nyoe. Nyoe inoe ureuëng droen ka jeuet bubar. Nyoe ureuëng droen bék lé neuseutôt kamoe. Nyoe kamoe gohlom habéh, karena kamoe gohlom habéh mupeuék beurita nyoe." Cuman ureuëng droen nyang dari langét keutujôh, langét keunam, langét keutujôh, dan meunan cit ngon-ngon laén, nyoe ureuëng droen ka jeuet woe teumpat. Ka jeuet woe teumpat droe maséng-maséng. Maka kembalilah malaikat kepada tempat mereka itu. Dan mengangkat segala malaikat. Dan mengangkat oleh segala malaikat yang di dalam Arasy Sidratul Muntaha itu akan suara mereka itu dengan mengucap tasbih, takdis, maka mendengar oleh syurga yang bernama Jannatul Ma'wa. Jadi malaikat ka abéh geutreun, tinggailah malaikat nyang na bak Sidratul Muntaha. Sabab Sidratul Muntaha idéh bak langét keutujôh. Malaikat nyang na bak Sidratul Muntaha nyang teumpat geutawah malaikat. Nah. Geutasbeh, geutahlil, geutahmid, ubé-bé raya geumeusu. Hingga terdengar suara malaikat trok dalam syurga Jannatul Ma. Dan suara mereka itu kemudian maka mendengar oleh segala oleh syurga dan mendengar oleh syurga yang bernama Jannatun Naim. Ha, peue teuma geuék saksi, alhamdulillah ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ya Allah. Ha, ka neupeuamphon umat Nabi Muhammad, ka neubri syafaat, ka neubri bantuan ya Allah. Ha, jadi lé syurga sendiri mendengar. Ha, malaikat-malaikat nyang na dalam syurga nyan geudeungoe. Berarti ureuëng nyan pih meutamah yakin, malaikat nyan meutamah yakin, nyang jaga syurga meutamah yakin bak geuhias syurga. Ai ka trok jamai. Ha, hingga trok keudeh geudeungoe lom dalam syurga yang bernama Jannatu Adnin. Óh lheueh nyan syurga Jannatul Firdaus dan mendengar oleh aras, ha, dan trok suara keudeh bak aras, ha, aras Allah Taala akan suara mereka itu. Maka mengangkat, ha, oleh aras, ha, malaikat nyang na bak aras akan suara mereka itu mengucap tasbih, tahlil dan memuji atas Allah Subhanahu wa Taala. Malaikat nyang na bak aras pih ka geutasbih, bahagia that, seunang that. Karena syukur bagi mereka itu, karena syukur bagi barang yang diberikan oleh Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad. Ha, malaikat seunang. Sampai trok keudeh bak aras. Tanyoe inoe taéh keudroe teuh. Hah? Ha, na urusan tabeudôh teuh, pajoh tho. Ha, teungoh beungoh tatanyong. Ha, hai peue lé beuklam teungam that. Peue beuklam, peue pulan, pajan lé Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ka ijak ka iwoe di. Ha, tanyoe nan droe tan teusoe. Hana reuncana pih keutapreh. Meunan-meunan ju, alah meunyoe meurumpok ka keuh. Ha, pulom lé geutanyoe meuseu teukeudi na, ha, beu-o-beu-o alang. Ha, tabaca tasbeh barang-barang gapu hai droe keumiet hana laén kana nyoe. Han tatem lé geutanyoe meujaga nyang beutôi-beutôi lagée geujaga lé ureuëng awai-awai. Lé para sahabat ureuëng nyang hebat-hebat, lé ureuëng awai nyang ahli-ahli dalam ibadat, ureuëng nyang saleh-saleh awai, ureuëng nyan yakin sunggoh-sunggoh keu keudeh. Ha, seumoga lé geutanyoe keu ukeue meunyoe na panyang umu geubri lé Allah. Ha, tameudoa beutrok lom bak Ramadhan meunyoe trok. Ha, béklah tapeulikot Ramadhan, tapeulikot keuseumpatan nyang geubri lé Allah Taala. Ha, seucara tapeubeulakang hana tatem ibadat nyang, ha, na keumampuan geutanyoe. Artinya bék tapeubeu-o-beu-o droe beuna peumaksaan lah. Ha. Peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Telah benarlah, telah benarlah engkau, ha, hai malaikat-malaikat mandum, ka beutôi ureuëng droe nyan. Dan adalah bagi umat Nabi Muhammad, nyoe lôn nyang peugah," neupeugah lé Allah kepada umat Nabi Muhammad, ha, ka lheueh lôn jok padum-padum boh keumuliaan yang tiada pernah, ha, dilihat keumuliaan nyan lé mata manusia, dan hana pernah ideungoe dubna le nikmat Allah Taala, rahmat Allah, keampunan Allah nyang na bak malam Lailatul Qadar. Meusidroe ureuëng hana iteu'oh. Teukeudi geupeuleumah hana lom na mata. Artinya, gohlom na makhluk nyang dikalon dubna nikmat keumuliaan nyang geujok lé Allah kepada umat Nabi Muhammad. Gohlom na punyueng nyang deungoe. Nyang na deungoe nyan keudroe Rasulullah. Peugah lé Allah Taala, nabi-nabi laén hana geuteupeue lah. Malaikat pih hana geudeungoe. Ya Allah Taala pih hana neupeugah. Neupeugah lé Allah Taala, meusidroe ureuëng hantom kalon, meusidroe ureuëng hantom deungoe. Dan, ha, hana pernah dicita-cita lé até, artinya hana soe teumike dubna mulia geujok lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad. Ha, kepada umat Nabi Muhammad. Kata Saidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah, na neupeugah, artinya geunakal daripada pendapat Syekh Abdul Qadir Jailani. Ha, dalam kitab yang mulia nyoe, wa qila, peue teuma neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, wa qila anna Jibril alaihi salam idza anzala minas sama lailatal qadri la yad'u ahadan minan nas illa sallama alaihi wa safahahu wa alamatu dzalika iqsyiraran jildahu. Putra ya. Wa tarqiqi qalbahu, wa tadma ainahu. Wa tadma ainahu. Artinya, neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Ha, hai teuka tadeungoe lagée nyoe, itu hawa teuh beurôh nan geutanyoe lam kawan kah? Ha, sabab malaikat geutuléh mandum. Rumoh pulan, ya Allah. I gampông pulen, jurông pulan, rumoh pulen, tinggai ureuëng di dalam pulan, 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 pulan. Ya Allah, jih na lagée droeneuh peugah. Gét neupeugah lé Allah Taala, nyan malaikat ka geupeu laporan mandum. Ha, teuma tanyoe nyang na inoe i gampông ataupun nyang mantong na lam donya nyoe, ha, na meujeuet beuna nan geutanyoe inan. Ha, teumoga geupeurôh tanyoe sidroe lé Allah Taala. Nyan harapan teuh. Nyan meunyoe teukeudi lagée nyan, kiban hi lé. Ha. Watée ka trok malaikat nyan bak rumoh tanyoe, watée ka trok jamé-jamé nyang geu-utus lé Allah untuk saksikan malam Lailatul Qadar, geujak yue jak intat keampunan, ridha dan lain sebagainya, kemuliaan nyang geuneuk bri lé Allah Taala kepada umat Nabi Muhammad. Keujadian tanyoe ureuëng po rumoh saát nyan pakriban? Keujadian tanyoe nyang na trok jamé nyan, meunyoe taneuk rasakan pakriban keujadian nyang teujadi bak geutanyoe hamba Allah nyang meurumpok deungon saát Lailatul Qadar. Ha, jadi, neujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Jailani, kata setengah mereka itu na ureuëng peugah, óh watée ka trok malaikat Jibril beserta rombongan malaikat, geujak saweue rata rumoh, geujak saweue rata teumpat, geutamong mandum masjid. Ha, bahkan geujak bak rangkang-rangkang, geujak bak putra nan bak peurahu-peurahu ataupun lam laôt nyang memang na manusia inan. Bahwasanya Jibril alaihissalam apabila turun ia daripada langit ke dalam dunia pada malam Lailatul Qadar, meunyoe Jibril ka trok keunoe bumoe bak malam Lailatul Qadar, maka tiada meninggalkan ia akan seseorang daripada manusia, melainkan memberi. Ha, meunyoe teukeudi ka trok ka geutreun Jibril, mandum geubi saleuem. Ha, mang geurumpok jak rata rumoh. Ha, neupike droeneuh bak malaikat nyan, ha, rumoh geutanyoe nyan, geutanyoe jak. Ha. Kiban ilée hi. Na taneuk udeb hi ureuëng droen? Ataupun na taneuk apui? Hai na. Oke, mak. Obi. Ya. Tanyoe teutangieng TV ataupun tangieng gamba ureuëng ramé-ramé nyang na dalam TV. Na payah talingka TV untuk tajak ngieng ureuëng bak sagoe jih, ya. Ha, peue payah tajak keudeh putoe lé. Ha, hai TV nyang pat iduek meuteue. Ha, nyan taneuk ngieng ureuëng ideh likot jih pun na payah tapeugah meunoe tajeungeuk ngat deuh ureuëng likot. Tiga ngieng deuh. Jadi donya nyoe bak malaikat nyoe cék that. Ha. Lagée tanyoe takalon putra na nih, kuah lam beulangong. Lam beulangong wak geunyi. Na payah tapeugah riyeuen na? Ataupun tajeungeuk keudeh u dalam? Hana, hana that susah. Ha, teuma kadang logika tanyoe han trok, ha, lé malaikat hana lagée susah tanyoe jak seutôt. Ha, neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, watée ka trok malaikat, ha, ngon ureuëng nyang memang na hak keurumpok keumuliaan bak malam Lailatul Qadar, mandum manusia nyang meurumpok ngon malaikat geubri, ha, dan berjabat tangan akan dia. Ha, geumat jaroe Jibril, "Assalamualaikum, ya ibadallah." Ha, trok bak geutanyoe. Ha, geumat jaroe, geumat jaroe geutanyoe. Ha, mah tanyoe na tathèe. Ha, teugeumat jaroe nyan peue na, deuh geuh, dan lain sebagainya. Dan adalah alamat itu, pat tateupeue Jibril ka trok ikeue tanyoe, Jibril ka geumat jaroe tanyoe. Pat tateu'oh rasa nyan. Kiban cara. Maka neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, hai gobnyan berarti ka geupeugah na geurasa. Tanyoe pane tarasa man si ureuëng ka maté rasa. Sapeue tanyoe hana hawa teuli, eh? Syeuruga ipeugah lé ureuëng biasa mantong. Nuraka ipeugah teukhém keudroe mantong. Hana that urusan deh. Adalah yang demikian itu, gemetar segala kulit tubuhnya. Meututoe badan teuh. Ha, kana lagèe watèe brat tapajoh keu ureuëng, meumet-met. Met-met nyang mata teuh. Ha, ataupun watèe brat tapajoh keu ureuëng, meukhot-khot bibi teuh kana. Karena lia. Ha, nyoe tanyoe terasa badan tanyoe sang, ha, meumet-met. Ha, meututoe badan. Ha, bergetar badan. Tapi nyan meunyoe teukeudi tarasakan, meunyoe teungoh tasurak bola, ureuëng agam teungoh tasurak bola, geuthèe. Ha, na geuthèe, pane geuthèe. Dan na gajah pih keunan keuh. Ha, ka lheueh geupeugah ipai likot, ateueh nama saboh macam, hana geutamong ju. Ha, maka gemetarlah segala kulitnya, kulit tubuhnya, dan lembut hatinya, dan terbit air mata, terbit air matanya. Ha, jadi óh watèe ka trok Jibril, até geutanyoe, putra nan dirui meunan, eh. Ha, lagèe geutanyoe tarasa seunang that keunan. Ha, teungoh na beurita mangat, na beurita mangat até teuh. That mangat peurasaan keu uroe nyoe. Kiban itanyong lé ureuëng dub na, na mangat. Ha, na saban ngon kuah pliek teupeuleumah. Ha. Dub na, na mangat. Na sama ngon lincah ugroe, hana kutoh peugah. Ha, jadi seunang lam até luar biasa. Óh lheueh nyan ie mata geutanyoe hana teurasa iteubiet. Leumiek até teuh. Ha, leumbut aju apong teuh tanyoe ibeudôh bulée-bulée kok dan sang punyueng-punyueng teuceukang. Hana teurasa ie mata geutanyoe ilée keudroe. Ha. Jadi nyan watée jih seusaát. Boh ka. Nyan tanda nyang geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Seulama rayeuk na ureuëng droe na rasa deh. Tem, seulama Ramadan, bèk hana ngon buka puasa. Bèk tabeudôh sawo nyang ka ipeuplueng, sangé lé mi. Nyan na siueh teuhèk teutragun bunoe ka tan sapeue lé. Ha, nyoe nyang teungoh taduek, meuseu teungoh tabeuet Quran, tiba-tiba nyoe lupie jaroe gaki, óh lheueh nyan até teuh hana teutu'oh peugah, ha, meulayang-layang meunan, óh lheueh nyan mata geutanyoe breb-brob lheueh mata, nan rasa ka. Hai, meunan peugah na. Meunan peugah na. Hana. Berarti gohlom meurumpok lah ngon Lailatul Qadar. Ha. Gohlom meurumpok ngon Lailatul Qadar secara nyata. Paléng-paléng lé geutanyoe, meunyoe mahai, meunyoe mantong teuna lam donya, ha, geutanyoe na pernah. Tanyoe na lam donya na pernah lewat Lailatul Qadar bersama geutanyoe, óh watée geutanyoe mantong na lam nyan énan sagai. Hah? Jeuet, meuaman daripada fitnah. Tapi awai-awai takalon na, lôn kalon na awai-awai. Na takalon ureuëng inong nyang iktikaf inoe masjid nyoe. Awai. Lawét nyoe hom. Jadi nyan ilikot na bak teumpat ureuëng inong seumayang taraweh. Kana putra na nih, na tabeng. Jadi ureuëng inong, na nyang teubiet. Hai ladôm geuteubiet ngon linto geuh. Ladôm geuteubiet meunyoe ureuëng nyang ka tuha-tuha. Geuteubiet ju keudroe geuh ureuëng toe-toe. Ataupun geuyue jak intat. Treuk óh watée ka jula-jula malam. Ka sawo treuk geuwoe. Jeuet. Mam nyang teukeudi lé geutanyoe mantong. Muda teubacut. Hana aman daripada fitnah, nyoe sama dengan, gét taduek i rumoh. Gét taibadat i rumoh, sabab tanyoe ureuëng inong nyan, Na reman angén. Jadi, meunyoe lé geutanyoe ureueng inong nyang hana aman daripada fitnah, nyan jeuet taduek i rumoh. Paleng kureueng meunoe lah. Beuna ie uduk teuh. Beuna ie seumayang sabe. Ie seumayang nyan tajaga, beuna bak tuboh, sira taduek nyan, andai kata, nyan meunoe lom. Tatu'oh rasa leumbut até nyan. Leumie aju weueh hana meukon iteubiet keudroe aju ie mata nyan. Nyan tatu'oh rasa ngon hana, meurot keudeh peurasaan teuh. Meunyoe teuingat keu nuraka, teuingat mantong takhém lagèe biasa, nyan hana tatu'oh weueh lé. Teuingat keu desya, teuingat keu nuraka, teuingat keu maté, hana susah hai lé ie mata. Nyan dak malam singoh geujak Jibril lam rumoh tanyoe. Tanyoe lagèe biasa sit. Meutiep uroe geulewat keu rumoh tanyoe, geujak bak tanyoe, nyan tanyoe teutap han teurasa. Ha, lé ureueng-ureueng nyang ka pernah geukalon, ureueng nyang ka pernah geurasa, walaupun dalam saah nyan gobnyan kon dalam watèe iktikaf. Hai meunyoe tadeungoe cerita ureueng jameun-jameun, macam lah. Ha, tadeungoe cerita ureueng jameun, macam-macam, ha, keanehan ataupun unik, ha, ajaib watèe keujadian saah Lailatul Qadar. Watèe teungoh trok nyan, ha, na geucerita lé gurèe lôn, watèe lôn meuntari mudi, teungoh neumeudalai. Ha, jadi meudalai malam lam Ramadan. Ha, bahkan meunyoe watèe ka dudoe-dudoe, ka tadarus ramé-ramé. Nyan lheueh meudalai meudua boh bab cok Quran beuet sampai ngon sawo, bahkan mè sawo-sawo meulasah. Ha, awai-awai nyoe pat tacok lom. Meu ureueng beuet tan lé meulasah. Ha, na mi beuet na, na, "Afala ta'malun," ikheun. Susah teukeudeh teudeungoe. Ha, taneuk jak, taneuk peugah, "Hai nyak, bèk manyang, bèk raya-raya that ka pudeb mi." Ha, han kujak, kujak peuingat desya kamoe-kamoe mandum. Ha, hana ibeuet jih pih hana soe pugoe ureueng sawo. Ha, nyan teuh ibeuet aneuk miet ladôm. Ha, poh 3 ibeuet tantang ka isurak bak punyueng teusawo ka trok ipeugah. Ha, nyan ban salah-salah teukeupak-keupak teuh. Ureueng peurunoe pih hana. Ha. Kôb brat ju beda, ha. Takalon uroe nyoe, ha, perbedaan dubna anco, ha, peradaban ureueng geutanyoe lawét nyoe deungon ureueng awai. Jiôh that. Meuseue lagèe masalah beuet Quran lam buleuen Ramadan. Ha, meunyoe jameun-jameun, tilông lông beuet meulasah baru jih. Timayak-mayak lông. Nyan na ureueng nyang jeuet Quran han jeuet woe geuh. Bahkan meunyoe na teungku imum adak geuh nyang hana neubeuet bak mi, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ha, gurèe Quran lông di gampông. Ha, almarhum Kudo. Nyang geuduek meulasah sampai sawo. Peulon mi baru neuwoe na pajoh khanduri. Kadang-kadang teuh hana neuwoe. Ha. Nyan neuduek inan sampéng, neusimak. Ha, nyang hana-hana beutôi beuet lom han jeuet beuet bak mi. Ha, nyang geuhôi meukleh, ha, kah na reuncana ka beuet bak mi, hai mandum hawa teuh taneuk mat mi watèe nyan. Ha, mi han jeuet, ka beuet han jeuet. Adakala bit ineuk mat mi, oh, watèe ka julan teuk geupeulon mi ateueh. Ha, geupeulon mi ateueh nyan, bèk, Bék raya that su. Ha, beuet bak loudspeaker, bak loudspeaker di dalam. Ha, na ureuëng peurunoe, inoe soe keuneuk peurunoe. Ha, ya aneuk miet ai jak ju keudroe meulasah, surak-surak nyan ibeuet, tatuoh tan. Ha, nyan desya nyang seucara ammah. Ha. Óh watée han tadeungoe jih beuet Quran, masalah. Ha, sabab neupeugah lam Quran, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Apabila engkau mendengar orang membaca Al-Quran, maka dengarkan bacaan mereka. Ha, la'allakum turhamun. Geubri rahmat lé Allah Taala keu ureuëng deungoe. Meunyoe takeudi tanyoe i rumoh ureuëng inong nyan tabeuet Quran, tapun ta meuratéb-meuratéb. Ha, nyan teutrok Lailatul Qadar nyan gura memang, ha. Sang-sang lagée rhot mon. Ha, lupi meunan saboh nyan. Na ureuëng nyang geurasa lagée nyan. Ha, tapi hai kiban dah, taneuk peugah, ha, tanyoe hanjeuet tapeugah bandum. Ha, takot-takot laén persepsi ureuëng. Ha, laén pandangan, laén jawaban, ataupun laén geusikapi. Tapi bagi ureuëng-ureuëng nyang geutuoh rasa, biet-biet na geurasa nyan, geutuoh peugah ata droe geuh nyan. Keujadian dasar sama. Ha, keujadian di saat trok Jibril ikeue geutanyoe geubi saleuem. Neubi saleuem lé Jibril keu geutanyoe, geumat jaroe geutanyoe. Ha, nyang keujadian puna ni leumbut até teuh, weueh, haju hana meukot. Cit leumiek keudroe peurasaan teuh. Breb-breb rhot mata teuh. Ha, nyan poh padub biasa hana tateuduek poh padub. Sabab neupeugah neutreun bak malam Lailatul Qadar. Inahat neutreun hana tateujan. Kadang cit neutreun teungoh azan Isya. Ha, kadang cit neutreun awai, kadang neutreun teulat. Ét-ét nyang geupeurintah lé Allah. Nyang jeulaih ureuëng nyan terakhir, malaikat nyan terakhir, iteubiet mata uroe baru geuék lom keudeh u langét. Nah. Meunyoe teukeudi taneuk rasakan lé geutanyoe, hai nyang ka neupeuleumah cara, dari buleuen paleng kureueng lah. Jadi buleuen Rajab nyan, buleuen Syakban. Lam buleuen Rajab nyan tapeuhabéh watée teuh istighfar laju. Ha, taibadat, takada-kada seumayang, tapeuleueh, ha, amal keubaikan, barangkapeue peue nyang ék tapeubuet. Ha, jadi tacuba lé geutanyoe untuk memisahkan diri daripada kekacauan dunia. Ha, walaupun tanyoe na kegiatan teuh. Tanyoe tameukat, meukat-meukat ju. Ha, sabab awak sigohlom tanyoe meukat, awak meukat gob. Ha, Nabi Muhammad meukat hi. Ha, Nabi Muhammad meukat, Abu Bakar meukat, dum ureuëng meukat. Abu Hanifah neumeukat. Ha, le, ha, ureuëng-ureuëng awai nyang memang udeb gobnyan niaga. Tetapi mereka tidak mempedulikan laba rugi dalam dunia dengan niaganya. Nyang geuutamakan untuk geumeukat nyan adalah untuk amal kebaikan. Bék sibuk gobnyan deungon hal nyang laén. Nah, sehingga na contoh falsafat, nah, nyang ipeugah lé ureuëng nyang peugah. Nah, teuma kegiatan nyan, nyan hana tatujan, kejadian nyan hana tatujan. Nah, na ureuëng tanyong meunoe. Hai peue ureuëng tanyong makhluk, ha? Tanyong tampur, dumpur takheun ureuëng. Sehingga hana taturi lé ureuëng, hana taturi lé eungkôt, lé nyang ku eungkôt pih meunan tanyong. Kejadian, na ureuëng na lôn baca bak catatan, artinya bak buku, bak buku putra nan hikmah. Eungkôt ipeugah haba ngon kura-kura. Tanyong lé eungkôt bak kura-kura, "Hai kura-kura, kah pakon lé tina masalah kacilok ulée keu lam sarong? Kah hana ikot pakat goe? Kah sakana masalah kacok takue kacilok lam sarong? Sapeue tan kapeureumeun?" Hana beumasyarakat sagai meunan bahasa tanyoe. Ha, hana uroh droe keudroe. Ijaweueb lé kura-kura nyan, "Urosan lôn lah. Bék ka urosan ikah." "Kon, kah hana kapeureumeun, mandum awak laén ipeugah keu kah. Peugah kah hana ikot pakat, hana kajak bak rapat. Hana kajak bak nujoh meuibadah tanyoe. Ha, hana kajak beuthon. Ha, macam lah. Ha, pèk-pèk ithon lé kura-kura hai. Bèk tauroh buet gob tanyoe. Hai kiban tauroh, tanyoe sama-sama masyarakat. Nyang ilôn kutanyong, karena ureueng hai kudeungoe lé ureueng peugah-peugah keu kah tu. Nyang keu nyan beda dua teuh. Beda lôn awak kah. Ya awak kah keu jeuet paneuk umu keudum. Kura-kura kok panyang-panyang umu. Pakon panyang umu? Hai meunyoe bahasa falsafah jih lagèe nyoe. Iji panyang umu ipeugah hai uroh buet gob. Nyan awak kah habéh umu keuh bak ka uroh-uroh buet lôn. Ha, teutrok teutangieng nikmat gob teuh, memang ka bagah meuti teuh. Teutangieng gob ka seunang, ka susah geutanyoe. Hai iek darah teuh. Ha, sie kaméng dan tapajoh. Bu pané, iek pané sie kaméng lhèe poh 3 malam. Ha, tanyoe ka su'um nyang jantong, teuka han teungeut, teubak taéh. Tumpu salah. Pakon iek susah that? Karena lé geutanyoe cemburu dan di ateueh pemberian nikmat nyang geujok lé Allah Taala kepada ureueng laén. Jadi peugah, meunyo na peureulèe panyang umu, bèk le that uroh buet gob. Ha, uroh tanyoe masalah droe teuh keu pangkai tawoe keudeh u nanggroe akhirat. Ha, jadi taci pucok, taci cuba lé geutanyoe, baca istighfar beuleu. Ha, baca salaweuet beujai, lam buleuen Ramadhan taseutôt beubeutôi. Ha, ubé ék tapeubuet, ha? Insya Allah Taala meurumpok katanya. Ha, insya Allah Taala meuteumé. Ha, dan nyan beutôi-beutôi teunang. Ha, keujadian nyan beutôi-beutôi nyang tarasa nyan beutôi-beutôi teunang. Ha. Bermula setengah alamat Lailatul Qadar itu adalah pada malam itu tiada panas dan tiada sejuk. Ha, hana sejuk that, hana su'um that, malam nyoe ka hana dong preh ujeuen that. Ha, ti hana ujeuen su'um ju dari malam sampai, dari maghrib sampai suboh. Ha, tapi katanya na, dan setengah daripadanya adalah pada waktu pagi itu matahari tiada terbit cahaya. Nyan bak beungoh Lailatul Qadar, beungoh jih, singoh beungoh jih, malam nyoe Lailatul Qadar, singoh beungoh jih, nyan mata uroe hana cahaya, putéh-putéh. Beungoh putéh, pakon? Karena kalah cahaya matahari dengan warna, ha, padok ngon cahaya malaikat. Ha, dan setengah daripada alamatnya itu tiada didengar di dalam malam itu akan suara anjing. Tiada iklik asai malam nyan geupeugah. Ha, oh, tapeugah tanyoe. Ilôn tiep malam hana kudeungoe su asai. Ha, hai lawét nyoe ma asai bidan lé kah? Ha, peue tadeungoe? Hana tadeungoe asai, asai biet-biet na asai pura-pura. Ha, artinya ada makhluk yang mewarnai dengan sifat anjing kadang. Ha. Hai keu bukti jih na ureueng kheun lagèe asai kah. Ha. Mungkin hana anjing, tapi sifeuet. Adapun yang lazim dengan membatalkan puasa itu, maka yaitu na empat perkara. Nyan ka abéh bah Lailatul Qadar. Jadi nyoe ka geupeugah bak geutanyoe teuntang bah yang dapat membatalkan puasa. Jadi di likot, bak lumboi 132. Na baca keudroe na pih jeuet. Tanyoe ka na tadeungoe sejarah ulama besar jameun sigohlom trok Nabi Muhammad, yaitu Syekh Barsisa. Nyang murtad gobnyan óh watée gobnyan punya murid ribuan orang bisa terbang dengan kalimah la ilaha illallah di dalam alam semesta. Ngon geukheun la ilaha illallah nyan ho nyang geujak trok. Nyan sawa aneuk murid nyan. Nyan agaknya hana tapeugah lé. Tetapi akhirnya, na'udzubillah min dzalik, dalam ilmu Allah, mati dalam keadaan kafir, kekal dalam neraka. Ha, nyan bak lumboi 132 hikayah bahwa Barsisa adalah baginya 60.000 anak murid. Dan adalah mereka itu berjalan atas udara dengan berkata, dengan berkatnya Syekh Barsisa. Tetapi mati Syekh Barsisa atas orang, mati kafir, na'udzubillah min dzalik. Dan adalah ia berbuat ibadat akan Allah Taala hingga takjub segala malaikat nyang na i langét, nyang na i bumoe, hireuen geuh nyan dub tiga geuibadat. Lagée-lagée hi malaikat hi nyan, tapi manusia. Maka firman Allah Taala bagi malaikat, "Hai malaikat, peue treuk nyang gata hireuen daripada keujadian Barsisa? Nyan Barsisa nyan lôn leubeh teupeue, gata hana tateupeue." Kiban man keujadian Barsisa, ya Allah, geutanyong lé malaikat, beutateupeue lé gata, neupeugah lé Allah Taala, jih walaupun uroe nyoe ahli dalam ibadat, bermacam kebajikan jih lakukan hingga teutimbul keheranan bak gata, wahai malaikat, tetapi singoh jih watée maté, maté dalam kafé dan tamong nuraka seulama-lamanya. Jadi, bah ideungoe lagée nyan, ban geupeugah lé Allah Taala lagée nyan, ideungoe lé Iblih. Mendengar akan demikian itu, Allah Taala peugah haba ngon malaikat, ideungoe lé Iblih. Dan mengetahui bahwasanya Barsisa nyan akan maté di dalam hana iman, binasa ia atas tangannya. Ha, mengetahui ka jiteupeue lé Iblih nyan ngon usaha jih, meuhana teupreh lé singoh. Maka datang Iblih, ha, kepada tempat ibadat Syekh Barsisa dengan rupa ureuëng nyang ahli ibadat. Maka ipeugah, menyeru, ha, akan dia. Maka berkata baginya oleh Barsisa. Ha, jadi iduek Iblih meuratéb inan hana ibeudôh-beudôh. Ha, ka imeuratéb, ipeugöt nyoe, ipeugöt jih, ibadat meunoe, ibadat beudéh, Barsisa neukalon keuh. Sabab ijak duek bak seumeujid Syekh Barsisa, Barsisa duek. Maka neukheun lé Syekh Barsisa, ha, bak Iblih, "Siapa engkau? Soe lé droeneuh nyoe? Jamé goe droeneuh nyoe? Dan apa keuheundak engkau? Peue treuk ureuëng droeneuh na peureulée neujak keunoe, neujak ibadat keunoe?" Maka berkata Iblih, "Lôn nyoe abét. Lôn keuneuk tulông droeneuh untuk leubeh ék neuibadat." Maka berbuat ibadat ia 3 hari 3 malam. Man kiban cara teuma ibadat droeneuh? Pat beda ibadat droeneuh ngon lôn, kheun Barsisa, sabab hana geuturi. Ipeuhi droe lagée hi ureuëng. Ha, ipeugah lé Iblih. Ha, ya ipeurupa droe lagée ureuëng. Hai. Ha, meunoe cara ibadat, kheun Iblih. Ha, ibeudôh Iblih iduek treuk, 3 uroe 3 malam hana iéh. Hana iéh-éh, meuratéb sabé-sabé. Hana ipajoh bu, hana ijieb ie. Ipuasa uroe-uroe malam. Maka berkata Barsisa, "Ya, droeneuh kiban cara lé ibadat hana iéh-éh? Droeneuh hana neupajoh bu, hana neujieb ie. Ha, ilôn kupuasa, ilôn lôn ibadat cit, tapi na teungeut lôn. Ha, trok watée lôn éh, lôn éh. Trok watée deuk lôn pajoh bu, lôn pajoh makanan, lôn jieb minuman. Sedangkan droe keuh lôn kalon droeneuh beutôi-beutôi hana neuminah-minah. Hana gadoh-gadoh seumayang, pane gadoh meuitueng tan." Hai Iblih, pane itueng. Hai, tamong ju gunai duek ju. Ha, lé pue-pue peugah keudroe. Ha, maka berbuat ibadat ia 220 tahun. Dan bahwasanya tiada makan, tiada minum. Dan bahwasanya aku berbuat ibadat 220 tahun. Tiada kuasa aku meninggalkan makan dan, nyang keuh droeneuh mantong salah hai cara meutuwah, kheun Barsisa. Na neutudôb treb lôn ka kuibadat inoe lam seumeujid nyoe, bak teumpat nyoe, dub na treb. 220 thon kah? Teumu-mu teutan kah? Gen 220 thon na geubuet maksiat geuduek geumeureuti keudroe geuh. Tapi lam ileumèe Allah Taala, na'udzubillah min, ha, nyang geulapor lé Syekh Barsisa bak Iblih. Ha, tapi lôn dub nan treb ka lôn ibadat, gohlom ék lagée droeneuh ibadat. Droeneuh bak ék hana neuéh-éh, 3 uroe 3 malam. Hana neupajoh bu, hana neujieb ie. Maka apa hilah? Kiban cara ilôn ék kuibadat lagée droeneuh? Ha, ka geulakée peundapat lé Syekh Barsisa bak ijih si nyang ipreh. Maka ipeugah lé Iblih, "Berbuat maksiat olehmu akan Allah Taala." Ha, tanyoe barô ék taibadat biet-biet, peubuet maksiat lé. Ha, teuka tapeubuet maksiat ka tateupeue droe teusalah. Ha, óh lheueh nyan tataubat treuk, hana tateupat lé geutanyoe, hana tateujan pajan Allah Taala, sehingga hana taminah-minah lé bak tika musala. Ha, sabab Allah Taala geuyue taubat, hana geupeugah bak geutanyoe pajan geuteurimong. Droeneuh salah, nyang ka jeuet teungeut neuh. Ha, teuibadat teungeut neuh, teuneubeuet Quran, deuk neuh. Ha, teupuasa grah neuh, roh neubuka. Karena droeneuh hana neupeubuet maksiat. Ilôn jameun lagée droeneuh cit. Ha, teungeut ku lé, jaga ku lé, kubeudôh, kuseumayang lé, kuibadat lé, kumeuratéb lé, kupajoh lé bu, kujieb lé ie, lagée droeneuh cit. Tapi ilôn kupeubuet na ureuëng peugah bak lôn, yue peubuet maksiat, yue lawan Allah Taala lé. Dudoe lé tapeubuet maksiat, beudôh taubat treuk, nyan pasti lé geutanyoe han lé tajeuet éh. Pakon? Mat yo teuh, kôb maté, Han teurumpok tau. Logika kah? Jadi untuk ék taistighfar, mupat lé. Mami hana tamupat putra talakée meu'ah. Hana mi hana tabuet desya. Nah, tanyong lé ureuëng pakon lé droen ék neubaca istighfar kok treb-treb. Ilôn kok jai kumupat jameun keu gob. Ha, hana kutupat lakée meu'ah lé, nyang keujeuet payah kutobat. Ha. Nyan meunyoe na ureuëng yue lagée nyan, berarti pendapat Iblis. Peubuet jeuet maksiet lé teungoh taubat. Kemudian engkau taubat. Akan Allah Ta'ala, pasti Allah Ta'ala meunyoe kabit taubat geupeumeu'ah, hingga mendapat engkau akan manisnya dalam, nyan barô ék neupeubuet lagée lôn nyan hana minah-minah lé nyan. Meunyoe ka tataubat, sabab hakikat daripada ibadat nyang biet-biet, óh watée geutanyoe ka taakui droe beusalah di hadapan Allah dan geutanyoe nyan ka tareumpok manis dalam beribadat, karena hakikat ibadat adalah hanya untuk bertobat kepada Allah, mandum tanyoe na salah. Maka kata bersisa betapa aku berbuat maksiat. Amai lôn hantom kubuet maksiat. Kiban cara teuma tabuet maksiat nyan, putra nyang payah kupeubuet ilôn. Ha. Ha, betapa aku berbuat maksiat akan dia, bagaimana lôn kubuet maksiat. Kemudian daripada berbuat ibadat, lôn kok treb kok ibadat, ha, mungkin lôn kubuet maksiat. Ha, berbuat ibadat akan dia. Ha, bagian, ha, apa ya? Maka kata iblis, "Engkau berbuat maksiat, kemudian engkau minta ampun." Ha, hana mungkin dah lôn kupeubuet maksiat kepada Allah Taala. Ha, cukup treb ka ilôn kuibadat. Kok han geupeumeu'ah teubagi, geupeumeu'ah. Ha, ipeugah lé Iblih, ka peubuet keu maksiat ilée, óh lheueh nyan ka tobat sabe-sabe nyan saho han kajak lé. Ha, nyan han meuteungon ka han teuingat keu lé. Maka kata bersisa, mam nyang teukeudi lagée nyan ka peugah buka jeuet cit. Ilôn hawa keuneuk ibadat. Sabab gobnyan ureuëng geunak ibadat. Abét gobnyan. Ha. Teutapi, ka lagée nyan keuheundak Allah. Nyan nyang keuneuk peugah ceurita nyan, bak geutanyoe peue, tanyoe bék bangga deungon berbuat ibadat. Bék tapeugah droe teugot hana tateupat rahsia Allah. Tugaih geutanyoe peubuet amar makruf nahi mungkar. Nyang bék tajak phonih cit. Ha, hai peue teuma adat ibadat that, meunyoe lagée bersisa ka hana teuho jak cit. Nyan salah. Ha, sabab nyang muphom mata nyan adalah Allah dah. Meunyoe tanyoe tacok keusimpulan lagée nyan, berarti tanyoe ka sama ngon Tuhan. Salah-salah murtad ih. Ha, ipeugah lé Iblih, ipeurunoe treuk, man maksiat peue lôn kupeubuet. Ha, ipeugah, diisyarah lé Iblih. Ha. Aku katanya, mengisyarah kepada aku katanya, ipeugah lé Iblih. Berzina engkau. Ka meuzina ilée. Peubuet ju desya meuzina ju ilée. Ha, ataupun kapoh gob. Membunuh orang, kata bersisa, tiada aku perbuat yang demikian. Meunyoe nyan kayue ka keuh, ka jeuet meunoe ilôn mantong. Ku ibadat ju biet-biet, hai ku pike lagée kah, kah ka ibadat ju keudroe keu ilôn, ku ibadat keudroe ku. Hana putôh asa Iblih. Ha, jai that akai. Ha. Até ipeugah ka meuzina pih jeuet, kapoh ureuëng jeuet, nyan ka ék tatobat, ka tapeubuet desya rayeuk. Ha, nyan ka peugah lôn hana kutem. Kata Iblih, meunyoe meunan meunoe. Ha, meunyoe nyan han katem peubuet, minum arak. Ha, terlebih mudah. Ka jieb minuman mantong. Maka melihat ia satu perempuan yang elok menjual arak. Ha, hai meunyoe nyan berarti nyan hana that peue-peue, ubeut sang. Ha, beudôh ceh bersisa jak minta atra arak. Ha, bak sidroe ureuëng inong, lheueh geujieb minuman ka mabök. Ha. Óh watée dudoe gobnyan hana sadar lé. Ha, teuka geukalon hana geuthèk até ka hana sadar geuh lé, hana lé akai, lheueh geujieb minuman arak. Ha, nyang geubloe daripada ureuëng inong nyan, maka meminum ia akan dia, dan mabuk ia, maka berzina ia dengan perempuan itu, kemudian dibunuhnya akan dia. Maka datang lagi hendak membunuh akan dia, maka merupa iblis itu dengan rupanya. Jadi lheueh geumeuzina bék teuhah rahsia geupoh ureuëng nyang ka geumeuzina. Ha, dudoe ka jiteupeue lé raja. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ka jeuet nyan lé. Ha, jeumah ukeue tasambong lom. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون.